Gua̱dɛ. Cäŋ kui̱ yɛn ɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ. Bi Kuoth Nhial bɛ yɛ yop kä bɛ yɛ keep. La̱rä Kɔaŋ Dɛŋ Ga̱ny, la Kɔaŋ Nyibuɔl. La̱rä ji̱ malɛ ɛlɔ̱ŋ, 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 ɣän nyɛ kɔɔdä nyan juɔ̱ɔ̱c. Gat cuat bo̱o̱r kä diaal tɔ̱. Dee a gat mi duŋ tiit mi la̱k lɔ dap kɔrɛ jɛn dee kui̱c ɔ. Yɛn diaal, yɛn young generation, yɛ pi̱th ni kɛɛl ŋäc yɛn, yɛn diaal. Tɛ̈th lɔaacdä ɛlɔ̱ŋ wëë kä yɛ. Kɛ ɣöö yɛn cieŋ, raan cieŋ kui̱ lɔ Kuoth Nhial ya luäk. Ala rup naan, rup i̱ pi̱th kɔn thi̱n. I̱ dee raan jiɛɛn i̱ ben yɛ ma̱k. I think diɛw jɛ. Nuääri tëëkɛ mi dɔ̱diɛn ci lɔ wi̱i̱diɛn. Bar yɛn ka̱a̱ŋdan ɣöö dee raan ma̱k ji̱i̱dɛ. Dee raan ŋa̱c i̱ cäŋ ken dɔ̱ mac pɛn puɔ̱nydɛ. Bi puɔ̱nydɛ wä, puɔ̱nydɛ wä näk. Kɛ ɣöö dhɔran ɛn dhaan dhɔr in ca kɔn dap thi̱n kä ca kɔn pi̱i̱th thi̱n. La kɔn ɣɔ̱k kɔn, la kɔn ŋa̱th thiec pi̱w kɛ jiɛɛŋni. Ci ram mi dɔ̱ŋ mi ben kui̱ ro̱o̱l cɛ dee min ŋa̱c. Ŋäcɛ yɛn ciën tɛmɛ bä. Cäŋ cikɛ ku wec ci gaatkun puɔ̱t. Tin bi gaatkun kɛ cam ci kɛn bi cuc cɛ gaat Nuäär in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ŋäc yɛn tin diaal in te piny bi gaatkun mi̱th kɛ no̱o̱r, bikɛ mi̱th kɛ cieyni. Kä bikɛ mi̱th kɛ ka cio̱ŋni tin tɛtkɛ. Ji̱ duɔ̱kdan in daan. Ɛn dee ku ben kä ruɛy gar Kuɔth. Ba ŋa̱a̱ŋ jɛn jɔ̱ɔ̱r. Ɛn man Nyakim Kueth. Ala ŋäci ɣän i̱ gɔaa. Mɛ bäkɛ mɛ kä live video. Ala ɣöö ji̱n gan ma ci thil yiëë yɛ gɔaa ti di lɛ kɛp ɣöö nɛnɛ ni ti ni kɛ nɛɛkɛ ti dee lɛ tekɛ tuŋ kɛ jɛn tuk du, jɛn tukdun kɛ näk nath yɛ wal. Mɛ mɔ ci ɛn ti nyan nath rɔɔdɛ mat kɔrɔ. Cɛn bi ruac kɛ nyan nath lo̱ŋ kɛ nyan nath kui̱c bar jɛ ka̱a̱ŋ. Pek de ɣöö raan mi ca ikɛ ki ji̱ raan guɔ̱mɛ kä cu ciaŋ bar yɛn ka̱a̱ŋ kui̱ nyan nathɛ. Cäŋ nɛ kɛ kɛn gat thieen bar kɔn wen kɛ kä ɣöö ca lar i̱ yɔ̱ŋ kɛ rɛy raan bar. Ŋa̱cä jɛ pa̱ny ɣöö mi cäŋ tëk ni yɔ̱ŋ kɛn diöör riŋ ɛmɛ cɛ nyan nathɛ luäŋ ɛ luäk. Cɛn bi wä kä gua̱a̱r dɔɔŋ ni yɔ̱ŋ kɛɛr pek ɛ puɔ̱ny nyan nath. Ɛn ti nyan nath kui̱c bar. Kui̱c bar yɛn ka̱a̱ŋ. Duŋ ŋäc bar yɛn ka̱a̱ŋ ci gat thieen tin kɔn ci yɛn kɛ dee go̱o̱r dec. Thɔl ro̱l Gaa-jaak nani wakä näk. Ɛn te ci jiɛɛdɛ kulɛ cop kä ŋun täämɛ. Jiɛɛdɛ mɛ jiɛɛdɛ cɛ cop kä ŋu. Thilɛ thurbil mi bi lɛ jal mi bi puɔl mi bi wä rin kɔn rɛt. Wëë kä dual mɛn, wëë kä pacim, wëë kä biakat, wëë kä lɔlɔth. Thilɛ jɛ. Ɛn ni mi kɔn yɛn jɔm ni kä diɛ yɛ dee yɛn kɛ jɔm ni kɛ kɔn run da̱ŋ ŋuan. Kɛ ɣöö bar yɛn ka̱a̱ŋ ɛnan mi gat mi kui̱cɛ. Ɛ jɛn mi dɔ̱ŋ dee, ɛ jɛn mi dɔ̱ŋ dee wä thi̱n kɛ jɛ. Mi ŋäc raan ɛ dee däman luäk. Ji̱n, ruɛy gat Kuɔth. Ci bi̱i̱n ti kɛ lual cikɛ yɛn pan. Kɛ ɣöö wi̱i̱ thiäŋ ba näk. Yɛn ɛ ko̱r col. Ala ɣöö tekɛ wan mi cä nhɔk ɛlɔ̱ŋ kä wut ɛn cal i̱ wut kuɔny. Ŋa̱cä jɛ live video dee thil ram mi guicɛ kɛ ɣöö tuɔɔk ni live video bä. But bɛ go̱o̱r bɛ share kɛ na. Kɛ ɣöö ba wä liŋ ba la̱r kɛ ɣöö ji̱n ci ji̱n mɛɛt ɛ cäŋ in ku cän ka liɛŋä. Ni machine nɛ nɔn ɛn lac lɔcdan i̱ bɛ ji̱ lɔ̱ŋ. Mɛn dee kulɛ lar ɣöö ji̱n ci wä thok rupkä, mɛ la lar kɛ ŋakä ci wä thok rupkä, ci wä thok rupkä. Gaat ɛ kɔn wec ɛn dan ɛn cɔal i̱ dual mɛn, cieŋ ɛn dan ɛn cɔal i̱ cɔɔt bo̱o̱rkä. Bum ɣöö dee raan ɛ mak. Mi ram mi ŋäc ŋɔak. Ɛ ŋäc ŋɔak bum ɣöö dee raan ɛ mak. Kɛ ɣöö dhɔr ɛnan cäŋ kiɛɛr go̱o̱c ban ɛ ban kɛn ɛ ci kɛn dee cop kiɛɛr go̱o̱c. Ci kɛn dee cop kiɛɛr go̱o̱c. Ɛ? Dee lar ɣöö wec ɛnan te ni kɛn thi̱n kɛn thiäŋ bar kɛ wi̱i̱diɛn, wi̱i̱ mudum. Dee jiök ni thiäŋ ciɛ ka̱a̱ŋ kɛnɛ thiäŋ ciɛ luɔny. Ala luny kɛnɛ nyiman ni nyɛ lualkä. Dee yɛ jiök i̱ muk rup ciɛ na̱rä. Thiäŋ bar bi̱i̱ ba. Dee yɛ jiök i̱ thiäŋ bar bi̱i̱ ba. A dhɔran. A dhɔran mi thil dhɔran mi dee ji̱ kɛ pen, Mi dee raan ben thi̱n ɛn ɛ bɛ na ben ma̱k i̱ kɛ ɣöö i̱ cikɛ i̱ ca ja̱ŋ ɣɔr. Ja̱ŋ bɛ yɛ ka̱m ŋu? Ja̱ŋ bɛ yɛ ka̱m ŋu? Gaat ba yɛn ka̱a̱ŋ bi yɛn kɛ nɛn yɛn cakɛ luäk, yɛn cakɛ luäk America bi yɛn kɛ nɛn riɛŋkɛ. Kɛ ɣöö ti kɛn kɛ ti nyin ŋuan ti cam kɛn kɛ dhɔr yɛn ɛnan. Cɔt bo̱o̱r kɛ dhɔra. Ɛn cɛn bi ruac ɛlɔ̱ŋ, but bä yɛ jiök, bä yɛ kɛ diet ɛ tɔɔt ɛmɛ. Ɛ kɛ lo̱o̱k yɛn ma kuac kuɔth ɛ ka̱a̱ŋ ko̱o̱r bi jay ɣöth run. Cieŋ cɔt bo̱o̱r ɛ cɛ yiɛth yath ɛ guäth bi gaat ki̱i̱r ɛ liŋ ni luaak. Tëëkɛ kɛ yɛ ŋuɔ̱n ŋa̱a̱ny. Kui̱ garɛ kueth ŋɔk kɛ yath ɛ guäth ɛ bi wi̱i̱ liŋ ni luaak. Tuŋ ta̱a̱t wer wi̱i̱ tuɔ̱ɔ̱ndan bi cä mac dee lar ji̱n. Rɛm rial cuɔɔr kui̱ lueel. Rɛm rial cuɔɔr kui̱ lueel ëë duäc ɛ mac bäny. Rɛm rial cuɔɔr ëë duäc dɔ̱ mac la̱ŋ. Dee yɛ jiök i̱ ciɛ na̱a̱r in thiäŋ baar kɛ kɛ la gel dɔ̱. Ɛ kɛn a lar wi̱i̱ diaal ɛ gel, nhiam dɔaar ɛ gel, nhiam dɔaar ɛ gel ëë yɛ ŋa̱n no̱o̱ŋ na dɔɔr mi cia dual ba̱ny kɛ wal ɣɔ̱k piny. Dhɔl baar buɔ̱mɛ. Dee jiök ni yɛ buɔ̱mɛ. Kui̱ nɛ yɛ thop, kua̱ yɛ thop ɣɔn kä 100%. Ɛ ci 90, ɛ 100%. Ram mi ci cop baar cieŋ ka̱a̱ŋ anan, a cäŋ a gat tɔŋ yi̱i̱ŋ maar. Jiɛn kɛn gua̱a̱mɛ kɛn ga gua̱a̱m wä kɛ gua̱a̱m mi wä kɛ ga gua̱a̱m ai ji̱ wä gua̱a̱m mi wä kɛ thiek nɛ ɛn gat tɔŋ yi̱i̱ŋ maar dee jiök ni jɛ. Ai wä bi̱i̱ ba mi ca wä nɛ. Ram mi wur raan dɛp in dhɔr mɛn raan ni kap kɛ jɛ ko̱r lar ko̱r colɛ nɛnɛ. Thiäŋ bar gul kɛ buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ cär kɛ ciɛ waw. Thiäŋ bar kueekɛ bat bum kɛn. Thiäŋ bar kueekɛ bat bum kɛn. Thiäŋ bar nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m. Kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m thiäŋ bar kueekɛ bat bum kɛn. Kä cikɛ nuŋ raan a go̱o̱r bä. Dhɔr yɛn naan a dhɔr mi ci kuoth kɛ cak thi̱n. Cɔɔt bo̱o̱r kä kueek ŋɔɔk naan mi ci raan a go̱o̱r i̱ bɛ ben yak. Ki a wäni kä wakä, a wäni kä luŋ cuk, a wäni guäth diaal. Thieen bar, a wäni kä tuël, a wäni kä ŋu. Kɛn diaal wi̱i̱ tin kɔn kɛn diaal. A wäni kä thua̱r wäl Muduŋ. Thieen bar ciɛ kɛn dee kɛk tɔ̱. Kɛ Muduŋ a jɛn i̱ tekɛ wi̱i̱ thiee bok a riey nhial. Ɛ Muduŋ. Aŋa ci raan thieen bar. Ɛ gua̱a̱r dɔɔk ni Muduŋ. Ɛ raan thieen bar. Ti thieen bar ɛ kɛk. Cäŋ kui̱ kɛn ɛ gua̱a̱ndan. Ɛ kui̱ kɛn bi Kuoth Nhial bɛ kɛ luäk. Bɛ ram mi ca naŋ ala gat a ji̱ mi ja̱ŋ ciɛ nuäär. Ciɛ wä ŋuan nuääri kä nɛy den tel na wi̱i̱ a mɛk dho̱rkiɛn. A lat ɛ yɛ gɔaa dhɔl thieen bar mi tëë ram mi cia kɛp kä cɔt bo̱o̱r kä kɛ nuäär nakä jɛ. Nakä jɛ a cäŋ a tɔŋ yi̱k maar bä dee näk. Cua yɛ kɛ päl, cua yɛ kɛ päl. Nɛy ti ci ciɛŋ nɔŋ yaak, nɛy ti an a kueth kɛ ciötdiɛn. Wun mi cal i̱ Gat Kuɔth ba ŋɔ̱a̱ŋ jɛ jɔ̱ɔ̱r. Mëë thar kä jɛ mëë ca i̱ yiɛn kä jiɛɛl kɛ yiäk nuääri mi di̱i̱t. Ko̱ŋ i̱ kɔaŋ kɛ ji̱, kap kɛ ji̱ ni kɛ ŋuäk. Kap kɛ ji̱ ni kɛ ŋuäk. Kɔn diaal cuakɛ wi̱i̱ a bi mer kä, a bi mer, ɛn ciek mɛ cua wi̱i̱ kɛ wi̱i̱ ɛn jiɛk ɛn. Cu lɔcdä puɔ̱t ɛ ŋa̱n ni ɣöö dɔ̱ŋ tëë mi di̱i̱t mi röl ɛ gua̱l ɛ thil mi röl ɛ. Gua̱l ɛ thil mi röl ɛ cien kueth ni yɛ. Latdä ni thuɔ̱k kiɛn. Thil mi röl ɛ ni jɛ. Cä dueer ɛlɔ̱ŋ cä rɔɔdä jiök, I'm sorry. But kä lo̱l. Di yɛ ŋa̱c ji̱n ci ruac yɛn man ya kim kueth kä Yɛl Tɔl Hotel. Kä wä ma. Ci nɛ jiɛn kɔn gua̱n ya kim wun nɛ yɛ guil cu nɛ yɛ jiäk yɛn ɛ mi yɔ̱ŋ gat tuɔɔr. Ɛn tëë di̱i̱t riet dee cä la̱ri cɛ ben ɛ thuɔ̱kdɛ. Ci jiök lo̱l Gat Kuɔth gat maar guurä cua na lɛ kak. Ciɛ jiök man ya kim ɛ yɛn ɛ kɔk ɣɔr ruɛt mɔ. Ɛn ci riet a thuɔ̱kä. Riet däm yɛ ci kɔn lat kɔn ji̱ lat kɔn ni thok. But ɣän thilɛ mi jiɛɛk mi bä la̱t i̱, but Kuoth dhuaar indan. Kuoth dhuaar indan yɛn ciɛ nyɛ kiɛɛr ci gaat thuk ti ni cia kɛ thum. Cia bi tɛk kuɛ̈ɛ̈ cäŋ kuɛ̈ɛ̈ mi duŋ tiit ni nɛ. Ala gat lɛ man ɛ ja ruet kɛ ji̱ dɛ bɛ ruet kɛ 8 month. Bɛ dap kɛ pay in bä ŋuandiɛn. Bɛ rɔm bɛ cop kä pek ɛ ɣöö raan. Ci ram mi raan mi dämuɔɔr cɛ rɔ dee bi luɔc gaatku i̱ cɛ gaatkɛ tɔ̱w. Lo̱l ken gaatku tɔ̱w. Guiɛ jɛ kɛɛth mi a puɔ̱nydun. Kɛɛth mi a puɔ̱nydun. Yɛn gaat nyɛ kiɛɛr ci mi duŋ tiit. Dhɔr anan, dhɔr gaa guɔ̱ŋ anan. A wän i̱ dhɔr thieen bar. Ci yɛn a lɔth, ci yɛn a däk a cam lɔw. Kɛ nɛy diaal yɛ kɔn i̱ wä kɔɔrun dini. Amäni yɛn ko̱r col bä duundɛ wä kɔɔrun. Lɛ yɛn yio̱o̱kun ŋa̱n nööŋ. Bia kɛ ben ka̱m nɛ kɔn tin bi ciɛ nan ben dup. Ala ko̱r col ji̱n ci mi̱th kɛ tuum alaga. An lar wut nan ca luk konyɛ. Ca mi yio̱o̱k ɔ kɔn ji̱ raar. Kä ca mi yio̱o̱k thäl pɛ. Bi Nuɛr. A lat ji̱ gɔaa bi Nuɛr. Thilɛ mi bä lar kɔaŋ nyi buɔl. Thank you. Thank you. Ka nar jɛ nan lɛ wut a lɛt. Ŋa̱th yɛ loŋ. Ala ɣöö dee nyan nup lat jɔ̱ɔ̱r ɛn nyɛ kɔr ɛ nyan juɔc lat jɔ̱ɔ̱r. Dee yɛ jiök i̱ yɛn ta̱yɛ kɔr gan. Gan ma len ta̱yɛ kɔr gan. Kɛ ɣöö nyaŋ lɛŋ ni cieŋ ka̱a̱ŋ diaal cikɛ thuɔ̱k. Kɛ yɛn ci kulɛ la nyaŋ lɛŋ tɔ̱ni yɛn thilɛ ɣɔn yɛn.